persen jok hak awaknyan. Inoe hak-hak awaknyan inoe takelola, tapajoh inoe. Na sah? Hah? Na sah? Nyan keuh nyan punca Teungku meutuwah bèk buet moyang-moyang ureueng droeneuh. Bèk jak theun-theun seudeukah seumbarakan. Bèk jak ba-ba nan aneuk yatim meunyoe hana ikhlas lam até. Beuh, bèk moyang-moyang, bèk jak meungeuluh. Peutimang aneuk yatim, peutimang deungon kareuna Allah, peutimang deungon até nyang tulus. Kon jak meungeuluh bak video live kon. Meunyoe ha'ék, ha'ék laju, kareuna kon hak gobnyan, kon pimpinan gobnyan, kon peutimang gobnyan. Peutimang peumeurintah nyang hak dikontrol, nyang hak dijaga peumeurintah. Kamoe. Maka syedara lôn, lôn lakèe meu'ah, gasa memang haba lôn, su lôn memang gasa cit ka lagèe nyoe lôn, cit ka lagèe nyoe droe lôn, kiban lôn tuan peugöt teuma. Maka beujeulaih-jeulaih inoe bacut, bèk peugah lagèe na, bèk peubuet ka lagèe hana meuhoban. Peugah lagèe buet, bèk peubuet lagèe pukoi mai bah. Na neudeungoe? Nyan kiban ka hanco jinoe Aceh. Ha? Tajeuet peubangga-banggakan droe jinoe seuramoe Meukah. Bahkan ulama sendiri jinoe Aceh nyan ka dianggap seuramoe Pancasila. Hana patéh ureueng droeneuh kan? Ha? Nyan ka trép ka beurlaku. Aceh nyan seurambi Pancasila Teungku meutuwah. Nyan dari geular-geular aneuk murit, bahkan gurèe ya. Na meuho, kon kadang ureueng droeneuh hana neukalon, kadang rugoe tinggai di Aceh, tapi hal di Aceh hana neuteupeue. Ilôn ujong donya tinggai. Ujong donya tinggai, hana lé nanggroe. Hana lé nanggroe Teungku ateueh, tapi lôn teupeue mandum. Ureueng droeneuh lam nanggroe tinggai, ék hana neuteupeue. Pakon? Kareuna geutanyoe ka dipeubodohkan, kareuna geutanyoe ka dipeulalé lewat media sosial, kareuna geutanyoe ka dipeulalé lewat medsos Teungku meutuwah. Jahé that ka jinoe di nanggroe Aceh nyan. Jahé that, kon nyang meupeci mantong jahé, nyang meupeci, kon nyang meudasi mantong jahé, nyang pakèk peci pun meulimpah jahé-jahé ka lawét nyoe. Trang-trangan geutipèe bansa Aceh, trang-trangan jinoe ureueng nyan geuseumeungeut. Hana malèe. Peue na peureulèe lôn peuleumah bukeuti. Inoe tabahas keu peukara konser ka nyoe. Lam dayah sendiri na konser sigohlom teujadi konser-konser nyoe nyang ka meuploh-ploh goe. Hana patéh. Hana patéh peue han lôn peugah. Bak lôn na video sinoe. Bèk neupiké peue lôn kon kupeuna-peuna. Bak lôn na video di sinoe Teungku. Bah, na video. Na video konser lam dayah. Nyan ka meureutoh goe ka teujadi konser di luwa. Maka jih inoe membiarkan, apalagi di luwa lam dayah na konser Teungku meutuwah nyang mubahgia. Cit cuba bayangkan. Hana patéh. Mungken hana lôn upload, ureueng droeneuh hana patéh. Jai that-that Teungku meutuwah beuh. Jai that-that. Nyan ban-ban ka hayeue di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuwah watèe peugöt mulod, watèe buleuen mulod peugöt mulod keu Nabi raya-raya panyang. Keu nyoe, watèe musabakah idéh, watèe dakwah idéh malam, kon bahas keu teuntang seujarah Nabi, tapi membahaskan teuntang Yahudi nyang calon-calon droe keu anggota dewan. Nyan ateueh panggong. Na peue hana? Bèk sulet. Dum. Ayo, nyang mulod barosa kiban. Ha, rata panggong, lé membahas teuntang kon lé keu Nabi, membahas Teungku meutuwah ka membahas teuntang tapiléh soe, tapiléh ulama. Ayo, tapiléh ureueng droe teuh. Nyan nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Bèk neujak peugah keunoe, bèk neujak peugah hana, meunyoe hana neukon Islam jeuet lôn peugah. Ureueng droe. Nyan teungku-teungku lawét nyoe, buleuen-buleuen mulod, tapi bukan membahas tentang hukum, kon membahas tentang sejarah Nabi, tapi membahas tentang peukara partai soe tapiléh. Nyan nyang lahé di nanggroe Aceh. Ka meuthon-thon lôn simak, lôn prediksi, lôn kalon keuh nyan ban curak-curak peureuté sibaneng dum nyang ka jak peulikot huköm Po teu Allah. Hana soe keuneuk lawan, membiarkan gata-gata nyoe, seubab na peulindong para peujabat-peujabat elit, elit koruptor dum. Keu nyoe, peureuté-peureuté diktator dum nyang ka dilindong gata-gata nyoe dum. Ha, meunyoe ulama-ulama Rabbi hana soe tulông, hana soe lindong, kareuna hana peureulèe peulindongan bak manusia. Ulama Rabbi peureulèe dilindong, geulindong lé droe geuh. Keu ulama Rabbi hana peue neujak cuba-cuba, neujak kheun lagèe lôn kheun. Ka teng baneng neuh ka jameun kon meunyoe lagèe buet lôn kheun nyoe beuh. Ka teng baneng, ka waba kireuh neuh ka jameun. Nyan meunyoe keu ulama Rabbi Teungku bèk neujak cuba-cuba. Beuh, meunyoe keu ulama su, insya Allah. Hah? Singoh, lusa, ateueh nama panyang umu geubi lé Allah, sabe lôn lawan ulama su nyan. Keunyataan dipeusesat bansa Aceh lôn di muka bumoe Aceh. Gara-gara eumpeuen taeuk nyan saboh, hah, nyang ka neubiarkan lé ureuëng droeneuh, maka seusat saboh nanggroe Aceh singoh. Bék gara-gara bijéh-bijéh Padang nyan dijak tamong, dijak duek di nanggroe Aceh, jak meuneutap di nanggroe Aceh, jak tipée bansa Aceh, dijak racon bansa Aceh, lheueh nyan dicok hareuta, dipeuseusat umat Islam, ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh jinoe. Soe jih? Soe jih inoe tatanyong? Soe jih? Mungken ureuëng droeneuh hirot babah kadang meunyoe keu jih neukheun. Nyang keu jih keulimpap nyan, hirot babah neuh. Hah? Meutamah ganteng Abu seulama dihina binatang nyan keu nyoe. Nyoe peukon. Hana geulaknat lôn lé Allah. Kareuna ilôn hana kulaknat, hana kukheun keu ureuëng malem. Nyang kukheun lé lôn ureuëng zalem, ureuëng lalim. Nyan nyang lôn kheun, nyan nyang lôn lawan. Kon kujak lawan ureuëng-ureuëng malem, ureuëng nyang taat keupada Allah. Gohlom peunah sikrek kata teuhadab ulama Rabbi. Gohlom peunah sikrek kata teuhadab teungku-teungku nyang taat keupada Allah. Gohlom teungku meudoa. Bah pih neupeugah barangkapeue lôn awak teubar fitnah, seusunggoh jih gurée awak kah nyang ka diteubar fitnah ateueh ulama-ulama Rabbi, bahkan ateueh lôn seundiri. Diba fitnah, di saat kulawan lagée nyoe lam breuet ma keuh, aneuk tet ma keuh, meukaru kuteumeunak. Kapeugah teuk salah lôn. Peurontok Abu Syik kha teungku meutuah. Meunyoe peusawat Abu Syik kon peusawat, kon seutakat peusawat USA. Russia kupakée. Na neudoh? Maka jih teungku lôn nyang mubahgia, syedara lôn nyang mubahgia, tujuan lôn kon teuh lôn jak peucre-bre bansa mulia. Tujuan lôn kon teuh lôn jak peuseusat bansa mulia. Tujuan lôn kon teuh lôn jak peulikot peujuangan Aceh Merdeka. Tujuan lôn nakeuh bansa mulia beumeunyatu, beuék tasipak peureuté Islam-Islam munafék nyang peurusak, nyang peuseusat umat Islam di nanggroe Aceh. Lawan syedara meutuah. Udeb nyoe siat sagai. Beuh, maté neuh bak neulawan peureuté-peureuté Islam munafék, asoe syeuruga neuh geubi lé Allah. Maté neuh bak neulawan ulama-ulama su, asoe syeuruga geubi lé Allah. Bék neupike peue syeuruga nyan peue ka geuciptakan lé Allah keu awaknyan. Keu ureuëng nyang jubah-jubah, teubai-teubai that ateueh ulée, piôh teungku meutuah hana. Geutanyoe leubeh göt beujat daripada tajak peubeujat gob. Beuh, leubeh göt bangsat droe keudroe daripada tajak peubangsat bansa droe teuh keudroe. Beuh, leubeh göt hina droe teuh keudroe sidroe daripada dijak hina bansa geutanyoe lé gob. Beuh, na muphom? Hah? Seutidak jih hai teungku meutuah kon, ka hana jeuet keu singa untuk neubila keubeunaran, bék jeuet keu asée nyang meugonggong di luwa pageue. Na muphom? Na jeulaih? Halo. Lakée meuah, bah. Lakée meuah mungken na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh, lakée meuah bri teutap. Sigoe teuk meunyoe meunan, nyoe ka rhoh lôn jak peulalée ureuëng droeneuh nibak live lôn. Jadi lôn lakée idin keupada ureuëng droeneuh banmandum. Ka lheueh pih ilôn na ho keuneuk jak siat, lôn jak meurumpok sahabat siat, enteuk ataupun singoh, ataupun pajan-pajan tasambong lom bék na halangan sapeue geubi lé Allah. Buka jeuet nyoe meunan syedara lôn nyang mubahgia, teurimong geunaséh bri that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe teuk lôn lakée meuah, nyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh.